i̱ dee yi kulɛ päl i̱ köö gatdu. So ci jɔɔc thil ŋɔ̱ ci ŋɔ̱ kɛn ŋɔ̱ la lät dee ŋɔ̱t moc riɛk. Mi kɛ ŋuɔ̱t lät kɛ country mɔ lät kɛ. Dee kɛn käp, dee kɛn moc kɛ riɛk mi di̱i̱t. Kɛ lät nɛy ti kɔ̱kiɛn nɔɔnɔ kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱r bi tuɔ̱k nɔ rɔɔdu. Bi tuɔ̱k nɔ rɔɔdu la bi kɔn ja̱c ni rɔɔdu ɛn ɣöö mi nɔmɔ la̱t. Dee ji̱ käp. Kä mi läth ɛ lät kä nɛy ti kɔ̱kiɛn dɔ̱ duɔ̱ɔ̱r bi ŋa̱c i̱ cäŋ kɛl ɛ wëë ben kä ji̱ cu päl i̱ mɛ raan mɛ bɛ päl. Bi la lät ni ta̱a̱ ŋa̱t ɛ jɛn ta̱a̱ an go̱o̱r community jɛ bä kä ta̱a̱ an ban ruac kɛ jɛ kɛ kui̱ thukä. Mi ji̱ ram mi gua̱n thukä puc ci bä kɔn nath ti lät kac i̱ köö ŋuan kɛ i̱ köö kɛ nɛɛkɔ i̱ köö ba moc duɔ̱ɔ̱r nɔw. Bikɛ lar ɣöö nɛ canɛ lat ɛ gar canɛ bath yɔni kä ruac lo̱k bi jiök ɛ wiaa thi̱n cɛn bi jal kɛ kɛɛl bi jal kɛ jal. Cieŋ kɛl ɛn bath ɛmɔ bɛ na wä nööŋ riɛk, riɛk cɛ wä nööŋ na bi na luny kä mëëdan i̱ ci lat. So jɛn duɔɔp ɛn go̱o̱r mɛn go̱o̱r pɛlɛ nɔmɔ. Kiɛ jɛn duɔɔp kɔn al ŋiɛ gɔ̱a̱r kɛ jɛ kä ji̱n mi ci gɔ̱a̱r ba waŋdu lɛp kä bi nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛn gɔ̱a̱r bikɛ wä nyuɔth direction in thuɔ̱k. But ci gɔ̱a̱r kɔn most of them cikɛ deceiver. Ku kɛn deceive na wä kɛ mi naŋ kɛn na guänh thi̱n jiɛk ti kun al näk kɛ interest ni kiɛn ti go̱o̱r kɛn yɔw kɛ pa̱ny nath bath kɛ na. Ɛ jɛn ku kɔn la nɛn ɔ tɛ mi ca naatdɛ kɛk nɛy ti cia kɛɛr jiɛk bi nɛɛkiɛn lɛl bikɛ kɛny nɛ thiec kɛn thiec ti thil nonsense question ti thil, ti thil, ti thil cäŋ ci duɔɔr ɛn thɛɛr bɛ cɛ dee wä lɔcdɛ ɛn thɛɛr. Kɛ ci lɔcdɛ thia̱a̱ŋ kɛ motivation, ci lɔcdɛ thia̱a̱ŋ kɛ ta̱a̱ community kä cɛ mɛn jiɛk ɛ nɛn kɛ cɛ nɛn. Inɔnɔ. Ji̱ ram mɔ ci rɛ ram dan la pek mi ɛ nɛn rɛŋ bɛ cu guic gɔaa biɛlɛ bɛ cu kɔk kɛnɛ ŋa̱c mi dee mal ɔ dak kɛnɛ thiap kɛ tet. Good morning. So kɔn nuɔrä banɛ rɔ dan dhil correct kä banɛ rɔ la thuɔk. Jɛn banɛ gɔw mi go̱o̱r kɔn gɔw ba kɔn na kɛ ɣöö ɛn tämɛ ci kɔn lɛt ci ley ɛn tämɛ kɛ ɣöö nɛy ti nakä i̱ ber wɛɛr kakä ni na yɛ ley nakä raan ba bi nɛy ti näk raan duundiɛn cäŋ ni gua̱a̱n ci kɛ raan näk thi̱n thil ram lɛr kɛ duɔ̱ɔ̱r duun nath jal kɛ ɣöö a. So community ɛmɔ dee kɔn kulɛ guiy di kɛn dak kä mi ci kɔn thuɔ̱k nööŋ nhiam. Ɛ kun a rɔ lɛ gaŋ i̱ ŋot ɛ thuɔ̱k ca lɛl ku yɛn nɛy ti kun a lɛ gaŋ tɔ̱ thuɔ̱k ca lat bɛ kulɛ mɛ nɛy kun a lɛ ɣä thuk kɔn lɛ ɣä thuk kɔn diaal ba thuɔ̱k lɔ lat ɛŋa. So which is very wrong. Ca bi lat. Ala nɛy di Kuoth cak ala yiëë kɛ wumkiɛn. Bikɛ dhil ruac kɛ ŋäc raan ɛ Kuoth bi rɛth kɛ Islam kɛnɛ North. Yiëë wumdɛ kɛnɛ puɔth thil ram bi ŋak kä ɣöö lat thuɔ̱k. Yɔn lo̱k jɛ bi nɛy kɛ kɛɛr bi kɛ kɛɛr cɛŋ kɛl kɛ riɛkdɛ wi̱i̱ a jek bikɛ ben ɛ dɔl kɛ ɣöö ci latkɛ. Inɔ. Ruac yɛ lat a pan luɔt ɛn a jɛ. Ɛn ɣöö kɔn, especially kɔn gaat Kiir, ɛŋu dee kɔn te dɛɛk mi di̱i̱t kɛ jɛ nɔnɔ bi kɔn lɛt ci nɛy ti nan naan ti ci ruac kɛ thok kɛl ɛŋu? Ɛ kui̱ kuäärä, kuäärä kuän kä kui̱ kuandɛ na däk nɛy ti gaat ram kɛl mi guandiɛn ɛ ŋäc kɛnɛ guandiɛn ɛ kɛl. So thilɛ luɔt dee gua̱a̱l dee kam ŋak dee ŋak la kɛn dee ŋak kɛn. So dee ŋak la lɛt dee lɛ guic dee ŋak lɛt dee guic. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö mɛ näk ɛ kɔn bɛr ɛ jɛn ɛmɔ kɛ ɣöö ci ɛ kɔn divide. Ci kɔn riw da̱a̱k jiökni bɛr. Ci bɛr ti ku la minority kä Gambɛl ci ku rɛ ben la kä la majority tɔ ti yaak na bä ci ŋuɔ̱t kɛ kɛp. Kɛ ɣöö cäŋ ɛ kɛn kɔn nuɔɔr ŋuan ŋuan kɔn mi kɔn näk bɛr ɔn tɛ dee ŋuɔ̱t kɔn lɔŋ kap. Ɛŋu ca bɛr kɛp ɛ ŋuɔ̱t? Näk kɛ naan ni wi̱c bikɛ raan näk bi kɛn cɔŋ ni buɔl ni ji̱ Gambɛl. Kɛ ŋuɔ̱t kɛ kɛp ɛ jɛn nɔmɔ. Kɛ ɣöö cia rɔ lo̱k kɛ ɣöö guäl yɛn kuän. Duŋ guäl yɛn kuän ɛn tɛ dee yɛn rɔ kɛp kɛɛl dee yɛn buɔm. Mi guäl yɛn ɛ dee yɛn buɔm. Kɛ guäl mi gɔaa mi ca dee lɛl ni la competition lɛl ni yɛn nɛy tɛ yɛn Gaa-jaak kanɛ yɛ kɛ run ti. Yɔ bia ruec bia ruec thil ram mi lɛl mi raandun jiɛk kä ŋot run ba nyɔk raandun la̱thin yɔ cia runkun thuk. Ba wɛy gar ci nɛy thuɔ̱k bia nööŋ raan Gaa-jiök ba nyɔk käm kɛ bi kɛn runkiɛn nyɔk lɛl yɔ raan jiɛk ɛn dɛɛr ba ram dɔ̱ŋ nyɔk la̱thni. Nɔmɔ kärɔadɛ dee yɛ moc kɛ unity mi very strong. Dee yɛn bɛr dee yɛn kɛ dhal kɛ population kɛnɛ ta̱a̱ ko̱r nhɔk yɛr. Kuäär thilɛ luɔt wuni mi la na lät yɛm. Ɛ baŋ ɛ cɛrɛk ni jɛn mi la dɛɛp kɛ nɛn am ya jek ni nhɔk yɛn ba moc rɛk kɛ jɛ. Ci duɔɔr kɛ ɣöö nɛy diaal riɛŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci kuar. Raan millionaire kɛ trading system bi gath mi go̱o̱r riaŋ bi riaŋ kɛ nɛy ti ŋuan ti riaŋ riaŋ kɛ ji̱ nyɛ gath kɛ cikɛ kuar. Mɛn Western world nɛy ti kut kuan a lɛ wä nööŋ kui̱diɛn nööŋ kɛ refugee bikɛ bi lät. Ci kumɛ nööŋ na ba bi lät ni ji̱ kumɛ kɛ ba bi lät ni ta̱a̱ jiaar kɛ company holder tin tekɛ company ti di̱t ti duŋdiɛn gath. Ɛ kɛn kula nɛy tin lät development ɔ kɛ kɛ la nɛy tin te yio̱w wec tɔ Kɛ nɛy tin kun a lɛ go̱r, but bikɛ na kulɛ go̱r kɛ tet kum ɣöö kumɛ jɛn te communication wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ala mi go̱o̱r ni kuäär bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ci go̱o̱r kuak. Bi choose ni ɣöö go̱o̱r ni story kɛ ɣöö bi story bɛ gɔaa. Jɛn bi kulɛ wä luaŋ alä ni mi go̱o̱r ni kuak gäni. Cu ɣöö wi̱i̱ kuak go̱o̱r ɛ kuäär. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ rik diaal tini. Ɛ jɛn kuak kɔn ɛ kuäär ɔ, ɛ ci ŋak a ci jiɛn ŋä nɛy, a tini ŋä nɛy bi nɛy kua̱nda cam ni ciaŋ. Kɛ ɣöö yɔn ca wä bä ŋak cu lath guamɛn, bä ŋak cu lath guamɛn, ba kuän cu jek ɛ naath. Ɛ jɛn kua la, kua kun a la pek ram mi ca lath ɛ bä. Yɔn ci raandun ben yɛn ji̱ gal ŋak thok duëëldun. Ɛ cäŋ ɛ dɔaar bia rɔm thi̱n kɛ ɣöö bɛ wä moc kɛ lät, bɛ corruption wä lat, bɛ kuak kum bɛ wä kuël yɛ. Cia bi jiök ji̱n nɛmɛ ci bi wä luaŋ, bɛ ŋot ba na wä näk te du gan ma ba kɔn wä kueth. A wän ram mi gɔaa mi dee duɔr wä luaŋ. Ca lɛ lat kɛ jɛn thil thukä. Ba ruany thi̱n mɛ raandan ɔ kɔn ci lɛl a wä. Kä thim bɛ wä luɔt kɛ luaŋ ɛ lätni. Bi na, ba na ku näk tet kädɛ. Kun du nun guɛc. Yɔ wa bɛl kɛ yɛ bia la̱r ɛ jɛ bɛ kum ɔ nööŋ bɛ nɛy ku thuɔk lat ɛn kui̱ lɛ bɛl ni nɛ lät mɛ jiɛk ba bɛn kɛp kum ba yan. I̱ jɛ la solution. Kua nuäär lɛ yan. Ku nɛy ti näk na ku lɛ jal raar. Gaar nuäär wuni yɛn. Banɛ thuk. Nɔmɔ te la lɔc nath jath ɛlɔ̱ŋ nɛy tin guic, tin guic, tin cɛ Kuoth kɛ moc waŋ kä guic kɛn mɛn lɛɛr ɔ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Jath lɔc nath. Jath lɔc nath. Mi nyuɔ̱n ɣöö raan ci ɣɔn ɛn ɣöö bɛ na silent nɛy tin la thuɔ̱k. I̱ bi ɣɔn bikɛ silent. Cɛ bi tuɔɔk. Ɛ mi thia̱k yɛ raan di yɛ näŋ rɔ. Köö nɛmɛ cɛ jɔɔc i̱ ca mi bi thuk ni kɔn. Nyɔk lɛ na kɛ future mi kɛn in ta̱mɛ. Di ilɛ guic bä gatdu bɛ wä tëk di. Köö mɛ dhal ji̱ mɔ bɛ ŋot bɛ gatdu wä dhal. Thilɛ gua̱a̱th bi kɔn liɛp thi̱n bɛ i̱ bɛ wä jiäkni nɛy ti ni cäŋ kɛl. I̱ kɛn bi wä luaŋ. Thilɛ nɛy ti bi luaŋ. Banɛ dhil lat by ourselves. Inɔ. Di jiök kä mi lar kɛ thuɔ̱k mi ca lat, raan ci a gak. Lam ni a lar ni jɛ ni ca lat. Mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö thuɔ̱k. But mi ɛ ka yes dee gak. But mi ɛ thuɔ̱k. Bi kɔn dhil ŋa̱c ɛn ɣöö thuɔ̱k. Kä ba la lät. Mi wä na ŋuan nɛy ti wä rɔ ŋi̱eec thuɔ̱k bi ji̱ kac kä bikɛ kuɛ̈ɛ̈. Bi kɛn pɛn. So bi thuɔ̱k bi päl. Ɛ jɛn gua̱a̱n bi kɔn yiëë kulɛ ŋɔk thi̱n banɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëë gul kɔn lat nɛ kɔr ɣöö rɔ. Kɔn nɛ kɔr ɣöö rɔ. Kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan, nɛy ti bum, nɛy ti ruac, nɛy ti ci gɔ̱a̱r. Mɛn dee kun näk ji̱ kumɛ kɛ ba raan nak i̱ jiök kä ca col kä ca gua̱n i̱ yiɛn. Dee kua ŋu nɛ kɔr ɣöö rɔ. Ca politic ca lɛ lam kun a sɛn rɔ jɛ la ci rɛ kɛ lat ji̱ wal mɛ la ji̱ wal tekɛ ɣöö mi ci ŋuan i̱ kɛ rɔ ŋa̱c i̱ tekɛ wal ci kɛn bi lat ni ɣöö ŋak bi lät ni nɛmɛ ŋak lät ni nɛmɛ bikɛ rɔ sɛt ba ŋak bi ŋak luny wal mi ci tiam bi näk bikɛ rɔ näk wal kiɛn tɔ. Ɛ jɛ lat lat kɛ politic ca ŋa̱t ca game wal näk na rɔ. Kä Gambɛl bi jiɛn bi bär jiök bia nak ɛ ŋak ram ci leny competition mi guic ji̱ lat ji̱ ci dɔɔk jɛn dee ben mi ca jek ba näk. Bi kul bi chance kul jek kɛ ca dämɔ näk. Bär tɔ̱ ŋäc kɛnɛ gɔaan wa mi nhɔk kɛn thuɔ̱k kɛnɛ kiɛn ti ŋu ɛn kä nak ɛ jɛn ban lɔ lɔar. So nɔmɔ mi kɔr kun la thuɔ̱k bi kul thuk nɛy. Kä thuɔ̱k bi lat ŋa bi Kuoth ben nhial bɛ lat kɔn mɛ lät yɛn mɛ ɛ duer. Kuoth cɛ i̱ cak cɛ i̱ moc kɛ ŋiɛth kɛ bi tin lät i̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bikɛ wä lat i̱ ji̱n mɛ mɛn la na pal ŋuam mɛ bi Kuoth na gaŋ ɛ kac. Kuoth ɛ na gaŋ gaŋ ji̱ kɛ ram i̱ ci ji̱. Kuoth ɛ ji̱ gaŋ ley mi dɔ̱diɛn di̱i̱t mi bäm mi mac dɔ̱ma ɛ luaŋ mi wee raan ŋiɛth ni kɛ bɛ rɔ ta̱th i̱ bɛ gaŋ rɔɔdɛ bɛ rɔ ta̱th mɛc mi di̱i̱t mi cɛ ko̱r bi luaŋ bɛ bɛr kɛ mac bɛ näk. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal wisdom mɔ i̱ Kuoth ɛ ka̱m raan ko̱ raan bɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ rɔɔdɛ gaŋ kɛ jɛn bia kuäär mi kuurɛ ja ba bɛ näk kä ca i̱ ka̱m power. Dee i̱ Kuoth ɛ bɛl. So cɛ kɔn ka̱m ŋiɛth. Ram mi kurɛ ja yakɛ ram mi ci jɛ cɛ mi kua kɔn yakɛ nɛy ri kɔn tekɛ ŋi̱th bo̱o̱r ci nɛ ŋi̱th dhan. Thilɛ Kuoth mi dee kɔn luäk kɛ ci la̱t Kuɔth kɔn pɛr ni ɣöö nak kɔn ɔ nak. Kɛ jɛn ta̱a̱ kɛ ɣöö canɛ kuäär jek ɛn ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p ba jek ŋɔak. Inɔ bi yɛn ɛ bäkɛ dɔaar run mi bia bi la̱th a kua nööŋ ni dɔaar ɛ teny. Ɛ cäŋ ca jiök ɛn ji̱ cieŋ mi bä kua raan ni nööŋ bia nööŋ ram mi jɔk i̱ kööb bia wi̱cdɛ kulɛ bɛ riɛt bi ŋa̱w kula jiök lät nhiɛɛk kɛ nɛmɛ bɛ wee cɛ i̱ bi gawa kan ma kä dee lath kä nɔmɔ. Kä nɛy di kɔ̱ŋ ji̱ wec tin kulɛ tɛɛ duɔɔr bikɛ kulɛ weni mi wä kɔn kɔm ni diaal wä ka̱n kɔn. Ba kulɛ wä nööŋ ram mi yic mi ba kulɛ bɛ riɛt ɛ nɛy ti raar. Ba ku guic ciɛ dɔɔ jɛ lät ŋɔak kä lat kä kɛ ciɛ man gun ŋɔak lat jiɛk tɔ nɛy advisor. Cäŋ. Kuɔk jɛ ŋɔak ti ŋuan wi̱i̱dɛ bi wi̱i̱dɛ wi̱i̱ wä nyuɔɔn. Kɛnɛ ta̱a̱ köö ca kuäär, ca kuäär, ca guäär. Ala kɔn mëëdan ci nɛy kɔn latdä mi ci nɔmɔ mi a ta̱a̱ kä kɛmni. Kɛ gua̱a̱th run tëë ci wä. Ta̱a̱ kɛm la committee te nɛy la committee Nuäärä ŋuan nɛy rɔ kɛm la Nuäärä ŋuan kä kɛm tɛɛr ki̱di. Kɛm tɛɛr ki̱di kɛ nam mi nyieny thi̱n kɛ duŋ election kä. Nikɛ 2016 kuay ni kui̱c wä jɔki. Nikɛ 2016 ëë ci nɛy wä kä ɣöö ci nɛy rɔ lɛl la committee. Nɛy rɔ kɛp kɔn da̱ŋ ŋuan Nuäärä ŋuan kä ŋuan diaal te ji̱ Fangak thi̱n kɛ ji̱ Bɛtiɛw te tɔt te thi̱n kɛ Lɔw kɛ ji̱ kɛny gua̱thkiɛn da̱ŋ rɛw. Nɛy dol i̱ bakɛ dol bakɛ nɛɛk bakɛ gɔ̱r bakɛ jiɛn bakɛ wä kä Arab ni Arab wä jiɛ wä ci run da̱ŋ rɛw tëë kɔn i̱ can lat cikɛ thuɔ̱k. Tɛ ba nɛy ti ba woc nɛy ti nɛy nyɔɔn nɔn tin bi rɔ cuŋ kɛn ti. Ba kam nɛy li̱th bi na ben peaceful ba nɛy ti ba woc ɛ gɔaa ci nɛy wiaa gɔɔny tëë mi kɛn lɛ lar kɛ nɛy ci tɛm thuɔ̱k bikɛ wä. Tëë duer i̱ lat bi ko̱ ŋa̱c ji̱n gua̱a̱n wi̱i̱ jek thi̱n. Bi nɛy ti bikɛ ben cu nɛy run diaal tɔ naŋ la thil mi la riɛk tɛm ti cop diɔ̱k cu nɛy kɛ lat. Ti thilɛ ko̱r mi ci mi tuɔɔk kɛ ŋu ɛ ɣöö gua̱a̱l jɛ. Ɛ ŋu ɛ ɣöö lat jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci naath lɔcdiɛn pal piny ca jek thilɛ luɔt. Kɔn nɛy dee kulɛ lɛt bä in ɛ kuäär gɔ̱r. La nɛy ni jɛ la lat kɛ ji̱kɛ kä thil mi la kɛn wiaa käm nɛy. Simple la nɛy ni a lat kɛ ji̱kɛ ram mi ci a go̱o̱r ɛn gua̱a̱ ba naŋ bä wä bɛ rɔ wä lɛt ɛ ɣä. Nɛy rɔ lɛl la neutral ti thil mi go̱o̱r nɛy kä kuäär kɛ ɣöö kui̱c nɛy tëëkɛ kuak. But a go̱o̱r kä bi duɔɔr in lät yɛn a bɛ tekɛ nizam. Ji̱ ram in lät duɔɔr in dɛɛk duɔɔr ci rɔ a moc kɛ nhiam. Mi ci rɔ moc kɛ nhiam ci dɛɛk ni yar ci dɛɛk yar bi ram in cu ba duɔɔr kuak. Mi rɔ lɛl la dɛɛk bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö mi thil mi ci duɔth bi duɔth baaŋ. Ɛ jɛn the same to kuäär bä mi ji̱n kuäär. Cu wä i̱ bä kuak wä ka̱n wi̱i̱ la wi̱i̱ distribution kuak bi ka̱m ji̱kiɛn bi duɔth baaŋ a thil duɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn bi kula kuäär mi gɔaa kuäär in gɔaa wä in diaal kɛ nɛy ti ci til. Ti di raan jiäk thilɛ mi di̱i̱t mi cɛ tɔ̱a̱w rɔɔdɛ. Cu ram mi te kɔk diaal kä jɛ ɛ gua̱n jɛ gathkä. So nɔmɔ dee lar yɛn ɣöö yɛn wuni ala ji̱ raan cu mi jiääk cu defend ɛŋ jɛn cuɛk duaa ji̱n cuɛk. Ci mɛn te la böth ɛ te thi̱n kɛn duɔth ki nyɛ duɔth kɛn nyɛ böth. Mi ci böth ki duɔth cɛ duɔth lat ji̱ ram kɛn duɔth lat ji̱n cuɛk a dɔ̱diɛn mɛ ku correct jiök ni nɔmɔ mi jiääk. Cu nhɔk kä köö ɛ cuɛk dee wä nɛy wä kɛn duɔth jiääk mɔ köö run bia riɛk dee wä jek. Köö thil mi thil consequence. Nɔmɔ dee lat yɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ruac in lat kɛ nɛy ti kɔn kueth nɛy tin guur Riɛk Macar. So ci mɛn ca lat mɛn daan dämandan cäŋ Kuɔth Nyiɛk ala nɛy ti ci kɛn kueth ni Riɛk Macar kärɔa. Kɛ ɣöö kueth ku raan a kueth in diaal ɔ jiay ɣöö party bɛ party kueth kɛ li̱w. So kueth kɛn nuɔɔrä ti laarɛ mɛ lat kɛ mɛ ja̱ŋ wuni bɛ kɔn cäŋ kɛɛl ba rik kä kɔn. Inɔ ɛ kɛn bia canɛ wä ku kɛ na lɛ naŋ gua̱a̱ ba na wä näk thi̱n cäŋ kɛl guic na ɣöö nɛmɛ ba na näk kɛn cikɛ cɔr kɛ luat cikɛ luat kɛ yio̱w. Mɛ la wa nhök ɛ cɔr mi nyam gɔaa mi nɛn ci cäŋ jiök ji̱ wurɛ nyam tëë ciaŋ jiɛk ci lɔc cɛ mal wëë lɔcdu bi kulɛ ben jiäk cäŋ kɛl ci kuɛn gat cɛ rɔ ku nöŋ riɛk kɛn nyal ci wut nhɔkɔ. Ba jiök wut mɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ bɛ wut näk kɛ duec ɛ dar tëëni. Kä dɔɔk guiy wut la gɔaa puɔ̱nydɛ cɛ bɛ nhɔk. Cäŋ kɛl ca ku naŋ cäŋ bɛ ku lo̱c jiäk mëë lat jɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn cɛ ni kɛn ji̱ ŋa̱t kɛ tetɛ la nɛy ti nuɔ̱ɔ̱r wewni cikɛ luat kɛ yio̱w kɛ dɔɔlɔr cɛ waŋdiɛn rɔɔk cɛ waŋdiɛn pa̱a̱t ci kɛn mɛ guic kɔn i̱ kɛn ɛ guic ku kɛn ɛ kueth kɔn i̱ bia can rɔ mat rɔ nɛy. Banɛ wä te kɛɛl gua̱a̱m guic kɔn ɛ gua̱a̱m mɔ riɛk danger. Thilɛ kɛ space mi lɛl kɛn waŋdiɛn lɛ kuɛ la raan wee dee yio̱w mɛ dee waŋ lɛ ba ruɔ̱cni yio̱w ja̱ŋ bi cɛr kɛ bath nyɔk. Mɛ cikɛ cop ɛ kua yɔ̱ŋ kɔaŋ a ka̱p kɛ ba moc kɛ yio̱w ba ɣöök nuɔɔrä bɛ kuänh nɛɛkun bɛ ben bɛ na ben kueth ba yɔ̱ŋ kɔaŋ lɛl ba lɛl köö nɛy tin lɛl kɛn diaal tin kuänh nuɔɔrä ɛn tämɛ raan ka guic i̱ yɔm ɛ raan thiec gua̱a̱n thiec thi̱n kɛ nɛy tin thiec kɛ ba la ra̱ kä ŋak tëë luɔt la duunda bɔt kɛ math kɔaŋ gua̱a̱m thilɛ mi lɛtɛ. Kɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ kɛn diaal. Kä nɛy ti kueth nuɔɔrä. Nɔmɔ dee kulɛ gɔaaɛ di kɔn dee kɔn rɔ bi ril kärɔ ku kɔn rɔ lɔ ben kueth kärɔ kua ram in gua̱t ikɛ kual ɛ päl mi cɔal i̱ ja̱ŋ. Dee mɛn i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä kɔn dee kɔn mɛk ni ɣöö bi kɔn laat ti bi ku lät ni raan kä wee ji̱n dee mɛk ni ɣöö bi ji̱n kadam dhɔru. Kadam la jiɛn bi ku lät lät dhɔran cu mi ti dhɔru dee raan bin jiök lät ni ɛ kä dhɔru tëë nyuur kä dueerdu kä ro̱o̱mdu. Kɛ jɛn mɛ latkɛ. South Sudan ɛ duundan kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ŋut dee kɔn kadam ni thi̱n kɛ jɛ mɔ dee kɔn ku car mɛn ci Riɛk Macar lar ɛ duer ɛn ɣöö dee rɔ lar bärɛ cuŋ la kuäär ŋut dee ku la duer thi̱n. Dee kɔn lät ni ja̱a̱ŋ kɛn run ba duɔl lat bi kuäär a ja̱a̱ŋ ɛ jɛn mɛn ku yɛn lɛ support ɛ a ben ja̱a̱ŋ kua ku yɛn support ŋu kɛ ɣöö thil mi dɔ̱ŋ ku yɛn support ni ɣöö ja̱a̱ŋ kä kɛn kɔm canɛ nyuur la nɛy ti bi lät ni kɛɛkɛ. Dee yɛn kuɛn sɛɛr iŋu lat yɛn ɛmɔ kɛ ɣöö kui̱c Riɛk Macar lo̱k kɛ ɣöö cɛ lar bärɔw cuŋ kɛ election kɛ ɣöö Riɛk cɛ lät ni mi jiääk. Riɛk duŋ lät ni mi jiääk ɛn tɛ̈ cɛ dee ŋuɔ̱t tɛɛk cɛ ca käp kɛ ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱rɛ ja käp kɛ yɔw. Kä dee kum wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee Salva luäk. Kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn thiëëk neighboring country dee riɛk dee go̱l dee käp. But ɣöö ŋa̱c jɛ lät ni thuɔ̱k nɛmɛ mi te thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn ɣöö la̱t kɛ election. Agreement mi te kä constitution ɛn ɣöö mi ci run thuɔ̱k ba kuäär dhil cuŋ ɛn thil mi jiɛɛk ɛ la̱t. Kä dee cuŋ ba ŋ kuäär la cuɔ̱ŋ köö cɛ te nɛy ti rɔ jiɛc ɛn ɣöö bi nɛy rɔ cuŋ. Riɛk kɛn la lan ɣöö canɛ kac dɔɔr banɛ riɛk banɛ gat ram ben joc kɛ ko̱r Salva Kiir la ɛn ɣöö bä rɔ cuŋ ni ji̱ parliament kä. Ɛŋu ku la duer thi̱n kä citizen kä South Sudan? Kui̱ yɛn a la riɛk i̱ cɛ na näk. Näk na ko na la naŋ ram ëë näk na ram ëë lo̱k election, lo̱k ɣöö kɛk election. Election ɛn ɣöö la raan ɛ thok dee bä rɔ cuŋ, ɛŋu ku na la näk thi̱n? Ba ram ɛn kui̱ lɛ lo̱k lat kɛ election kɛ ɣöö ŋɛɛ jɛ cɛ jiɛɛk ku rɔ lɛ kuɔ̱k na buɔ̱m jɛ ni cu na cu näk. Cu Nuääri cu näk mɛ gaat mɛ mɛn. Tɔmɔ cɛ wä lɔcdun cia liŋ ji̱thkun kɛ yɛn miäŋ. Tha̱a̱ŋdun i̱ kɛnɛ nɛɛni kɛ waŋdiɛn a bä raar ɔ kä jiök bä ca dee näk kɛ thil lɔaac cɛ bɛ loc jɔk. Ci mëë ca lät kɛ cɛ ruëëc wi̱i̱dɛ. Tha̱a̱ŋdun ca watkiɛn näk. Cikɛ watkiɛn wä thuŋ pa̱r wëëc. Cam kɛn i̱ yio̱w rial dee watdu lany. Mi ca näk ŋak ka̱n watdu näk kɔn ni ki yɛn nɛy kun a kuɛth in guam. Dee raan jek dee kɛn thil wat mi a näk i̱ ji̱ mi maar yɛn kɛ riɛm. Mi ca näk kä watku diaal. Cɛ dee tuɔɔk thil ram mi ka̱n näk ɔ ja̱ŋ kä kɔn ji̱ South Sudan ti nuɔɔrä. Mi ka̱n watdu näk. Kä mi päl wat ɣöö nak jɛ ram mi te duer. Kä bi loc kɔn ran kulɛ ci ŋu. Ci dee ci jiök. A cäŋ jɛn jiök mi cɛ inɛn la ŋut dee kɛ näk kɛ ci dee kɛ näk dee a puɔt cäŋ cɛ dee luny jɔk. Jiök in jiök juaal mi ci dee kɛ ci ti cɛ dap cɛ kɛ bi nɛn la näk kɛ duäc kɛ nhiam dee ci kɛ näk kɛ ci kɛ li̱w cɛ ŋa̱c kɛ li̱w dee jiɛn cäŋ du cɛ dee luny jɔk. Dee kua̱c ji̱ ram mi human being ɛ cɔl rɔɔdu ɛ ji̱ raan. Luäŋ ɣöö moc rɔ kɛ kɔ̱t wi̱cdu. Moc rɔ bi̱i̱ gɔaa mi ji̱n ciek moc rɔ make up. So you ɣän ɣöö ji̱n human being bi kulɛ te dääk di yɛn ley in cɔal i̱ jiök. Ji̱ ram mi guur ram mi ci raan näk. Kä te raan kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Näk ɛ jɛ baŋ ci nɛy dee kuan näk ɛ jop ci kärɛ wä cuŋ kɛɛl kɛ riɛk. Wa näk ni dhor kiɛn kɛ ci gat Nuɔ̱ɔ̱r mi a riɛk cɛ wä lar bɛ election lat ɛ Nuɔ̱ɔ̱r kuan näk ɛ diaal nɔmɔ ca min jɛ. Ɛ mi dee ram mi tëk lɔcdɛ di support. Mɛn kui̱ yɛn lɛ support kɛ jɛ ɣöö lan i̱ wi̱i̱ a jiök kɛ ɣöö lan bɛk rɔ̱ɔ̱n ran thiec. Ba jiök kɛ ɣöö ɛn wi̱i̱. Kä USA gua̱a̱m bä ram mi thiek ji̱ bɛ thiec bɛ jiök ŋak mi tëë diɛn tämɛ mi kuɔt te kudun wanɔ tëë wecdun a ba wee tëë wec ɛmɛnɛ kä tëë di mɛn guic yɛn wa kä ci raan baar ɣän mi ciek ni car mi ciek ni wi̱i̱ car tëë duɔ̱ɔ̱r ni mi la̱t kä guic ni la̱t kä rɔaar mɛn jiök yio̱w thi̱n kɛn kɔaŋ maath. Ɛ jɛn kä rɔaar ku lɔc nath ɛ jɛn ca ku pal ɣöö ku yɛn kueth ɣöö ca ŋa̱c yɛn ɣöö kɛ yɛn yɔ̱ŋ kɔaar thil yɛ mi kueth raan la kui̱c ɛmɛn la̱t ɛ. Pekɛ ɣöö ya ka̱m yio̱w Salva Kiir Mayardit. Kɛn ku te luɔm mi te jɛ kua wut dɔ̱ te luɔm mi nyɛ jäŋ ki luɔm mi Nuɔ̱ɔ̱r wɛw bikɛ ben bikɛ na ben kueth. Riɛk Macar dee raan dee yi kulɛ kueth ni ram min kula raan min kui̱ lɛ bäth ku kulɛ wä nööŋ ram min dɔ̱diɛn ni jɛn kulɛ ben lɛl ram min dɔ̱diɛn kui̱ lɛ wä min näki. Kä dee rɔ cɔl i̱ ji̱ raan. So yɛn lueekɛ rɔɔdun. Lueekɛ rɔ cɛ gɔaa. Ala nɛm lätdiɛn ɛmɛ ɛ mi jiääk mi jiääk mi jiääk kä kɔn nɛy diaal la wiɛɛt kä dee bɛ ŋɔaŋ bɛ jek bä. Cua car dɔɔk lɛl ni tëk dak rɔ dun ɣöö duŋ kulɛ näk ni yɛ ɛ päl nɛy dee nɛy biɛt. Ku yɛn kɔl ɛ kuɔk ɣöö kɔn nak ɛ kɛɛl kɛ ɣöö ŋäc nɛy bɛ nɛy jek ci nɛy dee biɛt ci nɛy dee nhɔk wä nɛy ɛ thaa i̱ kui̱ yɛn a la thut yiëë liɛth. Cɛ dee tuɔɔk. Ban te ni thi̱n. Inɔ. Nɔmɔ dee la̱t yɛn ɣöö duer. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö ji̱ raan di rɔ a thiec yɛn ɣöö mi cɛ ku jɔɔc ci Riɛk Macar cɛ kua duer ɛn ɣöö lar jɛ by election la̱t. Ɛŋuɛn ëë lɛl ɣöö nɛ gaat kɛnɛ mɛn. Door to door. Ti teni dho̱rikiɛn ti kui̱c jɛ tëëk Riɛk Macar mi jiɛn thiaŋ wa̱a̱. Di rɔ a thiec jɛ mɛn dɔ̱diɛn ɣöö ɛŋu nööŋ kɛ chemical wa thuat wi̱i̱ nath kɛ jɛn 2025 mi wa na bök ɛ chemical mi ka̱n mi la̱t wa gaat waŋ jɛ kɛnɛ mɛn. Ɛ jɛn duŋ rikä bä riɛk ni kä Jubɛ ca yiɛn. Wa na thuet chemical ni wi̱i̱ni ɣɔɔk. Kɛ ŋu cieŋ kumɛ na jiɛk ɛŋu cieŋ dec ni ji̱ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ dec in te kulɛ pay wä rɛy ja̱a̱n kä Bɛr kɛ Dhɛl. Kɛ mɛ ca kulɛ ŋa̱c jɛ la ji̱ bɛ tiɛ wä kui̱c mi bikɛ ji̱ Bɛr kɛ Dhɛl bikɛ kɛn nööŋ ko̱r. Ɛ jɛn kua dec naŋ ɔ la wee gaŋ ni Bɛr kɛ Dhɛl ca naŋ i̱ dee raan Bɛr kɛ Dhɛl dee ku duec in gat Bɛr kɛ Dhɛl ji̱ ŋa̱t i̱ lat in gör kɛ ɣöö dee kɛn bɛ lat ji̱ rɛy nuɔɔrä mɛ kualɛ lo̱k ɔ dec in bo̱r. Ɛŋu nööŋ kɛ dec ji̱ gan bɛ gaat bɛ lat jiɛk dhɔm mɛn kä kuäl ɛ ɣɔk. Kä duec in a baaŋ. Ca nööŋ ni police ɛŋu police jɛ la lɛt ɛ guäth in diaal. Thilɛ kɔn ko̱r kɛ Ethiopia bä mi luaŋ gaŋ. Ci mɛn ku kɛn jäl kɛ biey ti thar yɛn kɛ ruk gatni kä ŋa̱t ka̱a̱k ni dee a moc ruk gatni kap kɛn tɔɔŋ kä wee kä kuäär gäŋ kä Pagak dee ko̱r ji̱ federal luaŋ. So yɛn wuni cuanɛ rɔ go̱r thok mi jiääk. Thok jiääk tëë yɛ mɔ tëë nɛ diaal. So mi kok yɛn akä mi jiääk mi ci gɔaa dee raan dhil moc kɛ kueth kueth mi jiääk mi dee jiääk cäŋ ɛ social media cɛ dee guil. Cuanɛ gɔaa ni ɣöö ruacnɛ gɔaa kɛ ta̱a̱ ni lat kɛ ni thuɔ̱k jɛ. Cua kɔn naŋ kä ti bɛc bɛc ti dee kɔn moc riɛk. Ti lät yɛn ti kɛ rik kɛn diaal thil mi gɔaa ti thi̱n. Ciɛ mɛn kuakä dɔl gat cɔal a mɛt ɛn wut ëëdan ëë kulɛ ruac kä ŋa̱t mëë kulɛ ruac kä rɛy lɔɔkä mɛn tekä ŋa̱t mɛ ruac ɛmɛn tɛɛ. Mi kua̱c ciöt ɛ wut ɛ ciöt ciöt mëë lar ɛ ɣän i̱ bath ëë thaar ëë cä li̱w ɛ bath ëë cɛn bi te nyɔk kui̱c kui̱ bath cä ben ɛ tämɛ mɛ cä ku ben ɛ kä ja̱ŋ ɛ tämɛ. Banɛ yiëëth kööŋ ɛ yɛn ɛ. Mëë wa̱a̱ ram mi ci ŋuɛ̈tni lätdä ci diec in bo̱o̱ lätdä kɛ bä ci na lätdä kɛ lɔŋ wi̱c. Ga̱a̱c nak ta̱a̱ thia̱a̱cdɛ wut i̱ ciöt ciöt wut lɔɔkä nɔ. Ci kɛn i̱ ca bi nööŋ ni ɛ gat dho̱l jiäŋ mɛn cɔal a mɛt kuethä ni kɛ la ni nɛn ɛ guɔ̱r nɛn nɛy ti ku guɔ̱r kuulɛ cuɔ̱ŋ cɛ ji̱th pɛl pɛl kä. Kui̱c kɛ länh guɔ̱r. La wa̱a̱ mi kueth kɛ wä kɛn mi laar kɛn i̱ kɛ ji̱ a ji̱. Kä wa̱a̱ mi kueth kɛ ja̱a̱ŋ. La thilɛ kɛ luɔt ɛ ji̱ mi. Ba i̱ mɛn kaŋ ba guɔ̱r bi lath, wuk ti ŋuan ti ba puɔ̱t cäŋ kɛl. So di yɛn a kuɔk thi̱n lat kɛ ca thuɔ̱k lat. Daa cuɔ̱ɔ̱ŋ. Luek rɔɔdun. Thuɔ̱k jɛn bi kɔn tëëk thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱m dɔ̱diɛn kä banɛ dhil wä thi̱n by any mean. Go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ rɔ näk banɛ rɔ dhil näk. Kɛ ɣöö cia na bi kuɔk riɛk. Tëëkɛ nɛy ŋäc raan ɛ tëëkɛ title mi yɛr Kuoth i̱ cak gua̱n cɛ i̱ cak thi̱n ti̱i̱ lua̱ŋ kä ɣöö dee yɛr cɔl thi̱n i̱ ji̱ raan. Ci dee lukni kɔran. Ram mi ci ji̱ mi cakɔ ni yɛ mun ɛmɔ kɛɛl cia mun cia struggle cia lat kɛɛl kuɔ la nɛy di li̱w ɛ kɔn. Ɛ kui̱c ɛ mith kä raan li̱w thi̱n ɛ kui̱ South Sudan. Gua̱ni kɔn diaal tëë li̱w. Kuac ka̱a̱ŋ ni ka̱a̱ni. Wi̱c can tɔm ni ka̱a̱ni. Cikɛ näk South Sudan. Ɛŋu dee kɔn can kɛ jɛ mɔ dee kɔn luk ni kɔr jäŋä. Kä inɛ kɔn li̱w thi̱n ɛnɛ kɔn tɛɛr tɔ. Ca ɣɔ̱k kɔn cam. Kɛ mundan nɛ jɛn ɛ tɛ̈r ɛ ko̱r thi̱n kɔn nuɔɔrä. Cam ɣän ɛ ɣɔ̱k kɔn. Mi mun ku cop ɛn tämɛ dee ben mi dee na tekä ɣöö i̱ a guɔ̱ɔ̱r ni ja̱ŋ mɛ i̱ ɛ kuäär känɛ. Ku la dɔ̱ɔ̱r mi te ni nɔmɔ kä ji̱ ram ku ilat. Ja̱ŋ da kuäär ni run ci Kuoth cak la kuäär ɛ ŋa̱c ka ti ram la dap kɛ la kuäär ɛ jäl ɛ guɔ̱r ji̱ man. Ca ben ji̱ raar ɛn leadership. Köömɛ kööni car kä ya ideology kä ɣöö ja̱ŋ dap kɛ la kua̱r la raan dap kɛ kuäär ni ji̱ man an tämɛ kuäär a kua kam kɛ ni jɛn ideology mɔ köömi ŋa̱c jɛ kuäär la gua̱a̱l kɛ ci raan dee pa̱a̱l kɛ thok dɛn ɣöö a Salva Kiir guɔ̱ɔ̱r ɣal nhial. Mɛ cɛ wec ku däk ɣɔn tämɛ na ku däk dɔɔr kɛ buɔth na li̱w kɛ Libya ti. Kɛn wi̱i̱ North Africa ti kɔ̱ŋ kɛ kui̱ ɣöö ina rɔ bar kɛ buɔth mëëdan ëë te wec kɛ kuak mëë kɛn ni gua̱a̱th kɛ gua̱a̱th mɛ tëë ram jɛ tëë raan South Sudan dee ben kä Libya bɛ ben ja̱l thi̱n yiëë yiëër. Ma nyuur na ni Ethiopia thilɛ buɔth kɛ ɣöö ti ji̱ South Sudan thi̱n yɔ ci mɛy di guic kui̱ kä Ethiopia bi jiɛn bi ben kä South Sudan bi lat jek mi gɔaa bi gaat ku miɛth. Tɛmɛ ɣöö kac thi̱n ɣöö kɛ Nuäär wee wä ni kɛɛl tëë duɔ̱ɔ̱r mi jiɛk ni pa̱ny nath kä Jubɛ li̱w tha̱a̱ŋ nath kɛ buath ni dit ti official dit. Cɛn ordinary people cɛn kɛ dee lat. Ja̱a̱n ɛ leadership in kual lat ɛ kual yar ɛ riɛk. Ci wec cɛ ca define la ca the poorest country in the world la ca jɛn wec in jak in can in leny wi̱i̱ diaal kɛ can wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛn the most corrupted ŋa̱t kä wec in ɔmɔ kui̱ in support. Ti ca lo̱k mɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔ̱kiɛn. Raan mi ca jɛ ku nɛn ram mi dɔ̱diɛn ŋak mɔ gar ca cieŋ jiɛk ma ji̱n dɔ̱r. Lɛl ciaŋ jiɛkdu lɛl wä nɛn ni ram mi dɔ̱ŋ ba kulɛ ben ɣɔr ji̱ köö ci rɔ lua̱ŋ. Ca kɔn ɣɔr wi̱c muɔ̱ɔ̱n köö i̱ kɔr pal ɣöö na kɔn ci kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋdan kui̱c. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ jɔɔc ca ŋa̱c mɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn guäth in nana. Dee raan mi nuɔ̱ɔ̱r dee i̱ ŋot lat i̱ jɛ tëëk mi lat i̱ ca thuɔ̱k lat. Dee i̱ guic i̱ gɔaa i̱. So kɔn canɛ rɔ ŋiɛc kɛ thuɔ̱k. Ram mi ci mi jiɛk lat ɛ yäŋ jɛn guur bi nööŋ ji̱ nath bi lar ɛ jɛn ram mi lät mi jiɛk kua a kuɔ bɛ nɛn ɛn ɣöö duundɛ jiɛk lat ɛ jɛ. Bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca lo̱k ɛ wec bi dhil nööŋ raar kua ti jiɛk lɛ kuam duël ba lɛl ŋu. Kä wee mi nak kɛn na. So please lueek ni rɔ. Thil ram mi jiɛɛk mi ba gaŋ at that time. Individual ci duɔɔr la̱t bi ciötdɛ bɛ dhil päl kä stage. Kɛ thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ ba la̱t thi̱n. La̱t kä jɛ ci na ku ruac kɛn nɛy. Mëë da̱a̱ ruac na ɣä telephone la raan jiɛ wurɛ mɛ lät yɛn ɛmɔ jiɛk. Ji̱n ɛ wurɛ lɛr ɔn. Ci kɛn ɛ nhɔk. Ca ka̱n ɣɛ ruaacni duɔɔl ja̱l kɛ conference cɛ wä lɔcdiɛn. So ba dhil nööŋ kä wäl window. Ba ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ni ɣöö ŋa̱c yɛr na. Mɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn la ŋɔak ya translate. Kɛ ɣöö thil alternative. Ɛ nyɔk bä bi naar ɔ näk mi a raan jiäk ba näk kɛ ɣöö thil choice. Ci thil choice, ci choice ɣöö ban näk rɔ kɛ ɣöö ci rɔ lɛ la kal mi ku ja̱a̱ŋ lɛ gaŋ, ku ja̱a̱ŋ lɛ wee mi cɔŋ kɛn buɔl gɔaa mi ja̱a̱ŋ tɛ ci yɛn ka nɛn. Yɛn nɛy ti kua̱r ruac tɔ̱ i̱ tëëk nɛy ti ku yɛn kɛ gaŋ gaŋ yɛn duŋ interest ja̱a̱n ja̱a̱ŋ ci yɛn ka nɛn kɛ waŋdun mi ti̱i̱ kɛ mobile ci ka nɛn kɛ social media riaŋ a yɛ riaŋ di̱t kiɛn yɛ dhök ni̱n kɛ nɛ. Cɔŋ kɛn buɔl buk kɛn rɔ pɔk i̱ wal ya̱a̱ŋ ca luaŋ ɣɔ̱k kɔn jiäk kɛn kɛ ni ɛŋu dee kɛn leny kɔn ja̱a̱ŋ leny kɛn kɔn kuɔr jiäk kɛn kɛ ni kɛ resource South Sudan kɛ ɛn raan tëë gat kä South Sudan mi minister mi nɔŋ yio̱w kɛ yio̱w dial ya riet kɛ. Bi cu kɔn ɣɔ̱kdun te tɔ̱ɔ̱c. Ku gua̱n kɔn ku tet kiɛ ciök kiɛ lɛ cɛ ni ɣɛn tet kɛ te ciök ciɛ. I̱ jɛn kä yɛn ɛ wat bä. Guiy guur jälɛ ku guur lɛ ben ciaŋ nhiam ja̱ŋ yɔc ja̱ŋ ku lɛ ben bä ku lɛ ben ciaŋ kɛ dual kɛ ba gaat döör ɛ näk. I̱ jɛn ŋa̱t lat ɛn dee ku lat nuɔɔrä. Yɛn lɔcdun cɛ ca lɛl mɛ diɛn nuɔɔrä nɛn ciaŋ la lɔcda jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ yɔc ci ja̱ŋ wä mi ja̱ŋ ɛ cä ŋuɛn i̱ Salva Kiir dee na ciaŋ nhiam nɛy di̱t. Kä la guɔ̱ŋ ɛn na kɛ bɛ diɛn jɛ cikɛ nyuur tilkɛ kɛ ŋa̱c jɛ thim bɛ lɛl na. Raan mi kuany ɛn la president kɛ tet. Yɔn i̱ kulɛ ben guamɛ jɛn ŋa̱t i̱ Salva Kiir ɔ yiëë bi nuäär kulɛ ben kua diɛn dɔŋ ti di̱t kua lɛ ben ja ciaŋ kɛ mi wä kɛn ikɛ ciaŋ bi bɔth thi̱n ba na näk ba gaat kiɛ näk. Kua raan lɛ ben köök kɛ ciaŋ kɛn ŋa̱t ɛ nɛy ti di̱t dɔŋ. Ti ci nuään kɛ bɔth. Ci lɔcdun jiɛɛk ɛn tɔ̱tɔ̱. Dee kulɛ kɛn di ca community mi jiɛɛk mi lɛt mi jiɛɛk bi lat kä ca ram mi jiɛɛk bi lat. Why? Dee tɔ̱w ɛŋu? So lueek ni rɔ. First of all, ji̱ raan bi rɔ correct. Puɔ̱nydu ji̱n kärɔaar bi ŋa̱c ɛn ɣöö mɛ läti ɛŋu. Kä mɛn bi lat ɛŋu. Kä mɛn bi gaŋ ɛŋu. Kä ji̱n ti̱i̱ni. Ti kä the right environment, jɛn dhɔrun. Kä mi dhɔrun ɛŋu dee yak jɛ mɔ guam ci Kuoth i̱ cak thi̱n mi thil gua̱a̱r dɔ̱ŋ dho̱o̱ thi̱n. Kɛ ɛn wi̱i̱ nɛth wi̱i̱ kä Western world ŋuɔ̱t bi loc ni gua̱a̱r dan la origin kä ji̱. So jɛn kua environment gua̱a̱r ca i̱ cak thi̱n bi rɔ cɔl citizen thi̱n kä ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ di cuɔ̱ɔ̱ŋ di dhil gaŋ thi̱n. Cuɔ̱ɔ̱ŋ thilɛ gua̱a̱th mi gaŋ jɛ thi̱n ɛ bɛ thil lia̱a̱. Gaŋ ini kä hard time kɛ ɣöö la tuɔɔk mi ŋa̱t lɛl bi gaŋ bɛc la i̱ diaal nak i̱ yɔn ci kɛn bi cuɔ̱ɔ̱ŋ di jek bi nyuur bi lɔr. Kɛn ca i̱ näk bi cu li̱w gɔaa ni lia̱a̱ di kä ɣöö nhɔk i̱ ɣöö yak ji̱. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö cä gaak ɛlɔ̱ŋ, jiäkɛ kä yɛn nɛy tin la nuɔɔr weu kɛ nɛy ti kɔn la support ɛn ku raan support ni walɛ ji̱ raan mi ji̱ raan puc ŋi̱i̱c rɔɔdu ji̱ raan ci gɔ̱a̱r kiɛ kɛn gɔ̱a̱r. Wä rɔɔdu kɔn ram lät mi jiääk ɛ dämuɔɔr bi mi kui̱ yio̱o̱n la kämɛ bi jɛ mi jɛn bi yio̱w lo̱k ɛ kɛ lueek yieen ɛmɛ jiääk kä te bä nyuur kɛ bä tëk bä bi baŋ bikɛ ben kɛ thil ram thil baŋ. Inɔ. Kɛn ram mi la luäŋ bɛ ŋa̱c in ɣöö mɛ ca la̱r mɛ dämaar mɛ ci bi di̱n ɣöö dee liŋ ruac ram te yio̱w nɛmɛ dɔ̱ɔ̱dɛ kɛn bɛ wi̱cdɛ ri̱t thi̱n ɛmɛ jiääk lät. So nɔmɔ dee la̱t i̱ kä agenda rɛwda. Agenda in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɣöö pɛl ɛŋu. Pɛl. Ci mëë cä la̱t yɛn ɣöö pɛl ci ruac kä ɣöö ruac ilɔ̱ŋ. Pɛl ci ɣöö kɔ̱t wi̱cdu, lak waŋdu, pua̱a̱ki. Pɛl ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ŋäci mɛn bi tuɔɔk cäŋ kɛl in bi tuɔɔk nhiam guici jɛ. Bi ŋa̱c kɛ raan bɛ wi̱cdɛ nyuɔɔth in duɔ̱ɔ̱r bi ŋa̱c mɛ ci gua̱a̱th tɔt ɛ nyuɔɔth mɛn di̱i̱t te jɔk ja̱a̱ni kɛ bi car kɛ kui̱ mɛn bi wä tuɔɔk. Yɔn ci ŋa̱c mɛ bi tuɔɔk i̱ bi tek kä ɣöö kä mɛ bi tuɔɔk i̱ bɛ kulɛ cäŋ kɛl wee tuɔɔk kɛ ram mi jaathin kɛn ɛn a pa̱a̱l lätdɛ jɛ mɛth. A waw mi la̱t ɛ bä kɛ mi bi wä luaŋ cäŋ kɛl kɛ lätni. Ci ɣöö du ci dun bia tɔ̱ɔ̱c baŋ bi ŋa̱c i̱ te duɔ̱ɔ̱r. Bi wee mi rial rɔɔdu kɛ run wee lɛl jɛ bi ci moc ti ŋuan bi tiam bi yo̱ tiam gua̱a̱ mɔ jɛn bi pɛl kulɛ jɔɔc. Kɛn wee lɛt duɔɔr mi lɛt i̱ mɛth lɛt i̱ ci jiɛk i̱ cäŋ kɛl bi na wä luäk. Jɛn definition pɛl ɛn la guur duɔɔr kä min lɛt i̱ mi cɛ wee a mi gɔaa ba i̱ kulɛ wee cɔl pɛl. Mi ku kɔn ben kä kɔn tamɛ kɔn yɛn nɛy ti ku ŋa̱t support pɛl ja̱a̱n kä yɛ. Ja̱ŋ la̱t ni ɣöö Nuɔɔrɛ kɛ kua̱r dominate kɛn diaal. Domination la dee ko̱mi ɛ kumi ɛ kɛpɛ cɛ centralize cɛ lɛl cɛ mɛ cɛ security lɛl la duun ba Nuɔɔrɛ ba cu lat jiɛk ba raan kapkɛ security ba cɛɛk ba naŋ ba nak mi ram ŋa̱c kɛ bum. Ba mundan ba kɔak min ral kɛ diaal ba ka̱m raar ba tɛt bi kui̱diɛn bi ŋot. Kɛ ɣöö cɛŋ kɛl kui̱ kɛn dɔ̱ dee na wä kɛc kɛ ruɔ̱n ti piny. Dee wä te mi dee kɛ wä tiam dee Nuɔɔr kuäär lɛ wä jiɛk ca kuak kɔn wä thuk naŋ kɛn kɛ wä lät wecdiɛn bikɛ kuak kɛn ku lɛ wä use at that time. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ dee kɛ tekɛ wä dee kɛ kui̱dan dee kɛn tɛt ɛlɔ̱ŋ dee min ral kɛ yar dee kɛn kök nɛy ti kɔ̱kiɛn. Cieŋ kɛl i̱ kɛn ŋa̱c i̱ kɛn mun kɔak i̱ ko̱r ŋɔ̱ŋ dee kɛn i̱ wee nɛy da̱a̱k kɛ Nuɔɔr, Nuɔɔr te mundiɛn. Dee mun cu da̱a̱k kä ca kɔn nööŋ nɛy dee a kök mundan. Dee kɔn i̱ lɔ wee tet kɛ nɛy tɔ. Dee i̱ jiɛn dee wä luar mundiɛn thɔŋ mi. Ŋäc yɛn ɛn ɔmɔ ni wä dee a tuɔɔk. Wuni. Raan kɛnɛ kɔm tekɛ dääk nikɛ bi̱i̱c in ta̱a̱ gui̱c kɛ. Gua̱a̱r nɛ raan ci kɔm dee nɛn kɔm thiapä ni mɛn te ŋa̱t ŋa̱t ni tin kɔc kɔc kɔn thiapä ni mɛn thieekä jɛ nɛn mi cäŋ yaran mi cɛ leny kɛ bɛr kɛ distance. Ba raan gui̱c ɛ tëë kɛ long vision. Kä cär mɛn ta̱a̱ gui̱c kɛ jɛ. So cuanɛ ŋiɛth dhan cuanɛ no̱o̱ŋ ko bɛ kuɛ ala bi guic ni ŋa̱t cɛ Nuɔɔr wee ni tin tam guic raan dɔlɔr ya kam ɛ tek nhiam dee nɛnɛ. Ɛmɛ kam jɛ yio̱w kɛ jɛ mɛ cɛ ŋäc jɛ ni ɣöö ŋu bi tuɔɔk cɛ kɛl kä gatdɛ kɛnɛ gat do̱o̱dɛ. Bɛ cu kɛm ni yio̱w tɔ̱ cɛ riaŋ cɛ gɔaa. Tar ni rɔɔdɛ dɔl töök imɛn la kɛn kɔn kua dɔl ŋuamɛ dɔ̱k gɔaa. Ɛn ɣöö mi jiääk mi jiäk nɛ diaal. Kɛ ɣöö thilɛ kɛ car mi bäär ci kɛn ɛ ŋäc. Kä dee raan car bɔn ɣöö mi ci rɔ ku la̱t cieŋ kä Western world ci ku la̱t ci gaat wä naŋ thi̱n. Cieŋ kɛl mi cia lɛ guac in liŋ li̱th mi dɔ̱ dee ɣööth kɛ ɣöö liŋ li̱th dee lɛl kɛ buɔ̱m mi cɛ ŋa̱n lɛl mi ca cia ca guac cɛ te mi tɔt mi yar ki ca i̱ dɔp ca lo̱k ɛn mɛ lɛt ɛn ɣöö bi te wanɔ. Thilɛ ɣöö cä lɛt kɛ cieŋ ɛ cieŋ kɔk ɛ mun kɔk kap kɛ ni ji̱ ba la̱th ni ji̱ ŋa̱t kɛ ba i̱ naŋ ni guay ɛ bi̱i̱ thi̱n ba yuɔr ji̱ thi̱n wak bi kuak wä diaal tin ci dee permanent asset tin ca dee kap bikɛ duɔth thɔr biɛl kɛn kɛn ti diaal bikɛ duɔth ŋuan wä baaŋ. Ba i̱ wä yuɔr piny wak ni guay ɛ bi̱i̱ thi̱n. Nɔmɔ ci kɛn car kɛn dɔ̱ mɛ nɛy tekä guäthni ti kɔ̱kiɛn yakɛ tɛth thi̱n cɛ kɛl wee jiɛk wee nɛy tiam bi raan riŋ thi̱n bi raan wee dɔŋ wi̱n. Kui̱ ɣöö mi ci rɔɔd luäŋ tiɛt bi gaat kɛ rɔ lɔ luäŋ tiɛt. Kä mi wa gaat lɔ jɔk bi kɛk ni thil kɛ ɣöö ba cɔl ɛ gaat ŋak kɔk mun. So kɛn tɔ̱tɔ̱ a jɛn kui̱ lɛ nyoth kɛ jɛ a la definition pɛl kɛn mɛ lat kɛ Nuɔr wee tekɛ different mi di̱i̱t. Tekɛ dääk mi di̱i̱t. Bi Nuɔr wee nɛn ruacɛ ni kɛ ɣöö lo̱k mal. Mal ɛn kual lo̱k kuacjɛ mi ca thii mal lo̱k jaani. Ciɛ dee define, ciɛ dee la raan a gɔaa kueth kɛn na köön mal. Riɛk ma ca la ni ɣöö by election lat. Ca cu juɔc dɔɔr, ca nɛɛk yu lɔ näk. Mi ci na wä ni kɔɔr bä kɛ näk i̱ di̱t i̱ a näk na bä ca nyɔl lɛr ɛ na te mal cɛ wee ɣɔɔ. Köön ni duŋ kɛn ɛ mal nhɔk bä ci ko̱r wä ni ji̱ Jubɛ dee juɔc Salva Kiir Mayardit mɔ. But köön raan mal kä ci mal nhɔk cɛ di̱t ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ca ko̱r kap cuɔ̱ŋ ina loc wi̱i̱ni ci Riɛk Macar cɛ loc jɔk. Ca mal nyɔk däk ɛ Salva mëë ŋa̱c ɛn cɛ na nyɔk naŋ kɛ yio̱w kɛ 2016. Ca Riɛk ben nyɔk jiökni ɛ mal nyɔk ɛ lat ci Riɛk wee ɣɔɔ ci Riɛk loc ni thi̱n kɛ 2018 ca mal nyɔk ɛ lat. Cɛ dee Riɛk Macar dak dɔɔr kɛ yio̱w nyɔk. Ci jɛn ci duɔɔr tok ɛn tamɛ cɛ Riɛk nyɔk yieen. Mal ku kɛn wi̱cdal ɛ ben ri̱t kɔn lo̱k kɔn mal ku kɛn gua̱ndiɛn Salva Kiir ku mal ɛ jar. Ku kɛn lɛ päl mɛn ku wi̱c muɔ̱ɔ̱n te cɛ dee wä Riɛk ɛ bɛ Riɛk jiök mal ɛ lo̱k ji̱ la wee a jiök ni Kiir mal a latkɛ. Kɛ ŋa̱c jɛ jɛ ram ɛ däk mal. Mi wänɛ nɛy di thuɔɔk ti ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n thil mi dual kɛ kä lät ni thuɔɔk. La wee a lɛl ni ram ɛ däk mal kɛ ŋa̱c jɛ Salva Kiir. Ku Nuɔr wee rɛ ben ri̱n wi̱cdiɛn kɔn ti mal lat kɛn kä ci kɛ ram ɛ däk mal ba̱ny jɔk. Mi ci ma thuɔ̱k. Kɛ cäŋ wa kua̱ran jiök wɛ jiök Salva ma lɛl cɛ dee cak lar thilɛ thok dee lar. Dee ciɛ nikɛ lar ɛ jɛ ba näk ni jɛ Kiir. Nuɛr wee ti kɛ la nɛy ni yɛr community dan. Mɛn bä ku lar in my conclusion kui̱ Nuɛr wee ni ram mi Nuɛr wee kɛ liw mi ji̱ Nuɛr mi thuɔ̱k. Ala kua panan gu mi cɛ wi̱i̱ la tuar. Ci na bɛ wä kut bɛ tuar kɛ nɛy tin nhɔkɛ tin la nɛɛkɛ tin ci thiay kɛn jɛ tin la jaak. Kɛ ɣöö kɛn ci ɛ kɔn lo̱k ɛ kä kuɛ tuar ja̱a̱n ci mëë ca fi ji̱ Macar jiök ɛ tuar ɛ Bɛr Ghɛzɛl ci tuar gua̱a̱k ŋuɛn min tui̱i̱r kɛ ɣöö la puɔ̱ny ni ja̱a̱ŋ mi tëë mi bi kɛn ɛ ko̱ ka̱mi. Ku diit ɛ puɔ̱ny ja̱a̱ŋ ku la nööŋ ba kä lɔ moc yio̱w ɛ nuɔɔrä kɛ kɛ. The same to nɛy ti mi ɛ fanan bɛ diit kɛ bɛ ɣä kɛt ro̱l ja̱a̱n.